Sibai ule voin nun kong ruai tuatan pathian thu pathian ro rel dan patu kan ngai khale don ani tukin devotion atan kan lo mang le don nia amasa in Genesis bung sum thum le pasari chang sum ni pariat thu hi lo ngai khale masa ila tin Midian ho sum dong te an lo kala ti chuan Josepha chu khor khurumata chu an kai chuaka Ismail ho te hena chuan Josepha chu tangka som ni a an ralta a tin Josepha chu ai kupta rama an ruai ta a lalpana thu mal som ro se amen leka o hi aphuitlat maya nimin jinga tangkhan ari lei theilawa tlemin ngai thaka ha thak de po in min lo hre thiam do nia kan Bible a hian Josepha ti mingpu hi mi som pathum lai mai kan mu a Josepha ti omjia chu pathianin apun tir ti emo pathianin belcha teu ro se ti na ani a tukina kan soitur tak hi chu Jacoba fate jingami fatlung berdot tu kha ani don ani Abraham khan fapa aneya ming chu Isaka ani Isaka chuan fapa phira nei le a anau pang jok chu Jacoba hani a ti chuan Jacoba hian fapa lir mai som le pani aneya anau pang berdot tu chu Josepha kan ti hi anita ani aming omjia chu kan soita kang khan pathianin apuntir ti emo pathianin belcha teu se ti na ani a no pangthu oi takani thina apa po in aduata korful moi tak asiam sak nge a unauten itchikin an huat pha em ani nikhat chu apaina tira a u te hi ran rol vengin mun hlatak sekema an oma chutan omlai chuan apain eitur petur le a u te chanchin ngai venturin atira awakhen chuan angai em a u te chuan in thurwalin an man beta tuichun chu khura an thak ta dai maya akorte chu pot thlerin kel thisen te anta ta van doina tokin sain atihlum anga sain akor chu apa an thon ta a Median ho sumdong local rem chang an muawangin tuichun chu atang chon la chuakin Josepha chu tangka sum ni in an khalta a an kalbo puita a ai kupta rama an lu puita ani ti chuan Median ho ne na tangin Potipharan salatan aleile chonga Josepha tan hian achan hi achia in akhil hai thlaka ana a atan van pui achim ani ber mai aputan theito pa dikle rin omin athok tranga hun harsa a chuan pathian a china adang lam chuang lova harsa ma se pathian hi a om lawa niyang ati ve ngai lova mu theilo pathian tan mu thein rin oma atur tranga apunu puya tangin khem na atoka do ta pu in lung ina antang le a tunlai anga chuan ni se mitam tak chu depression ka nei kan ti le mai theiani mizoti depression he kanan nei ma khopa tlema stress an zual de lek hi chuanin depression he kan ti mai thina nima sela Josepha chuan engkim lalpa khir dan turnia a hriat danin ate zela a khir zela pathian mal som na te nun nuam ve deuh te din mun zang khai jok te tongri lo ma sela achunga pathian ro rel na a ain ngatlata harsa de uri ma se avui ngai lo achunga ro rel tu pathian a za a achi de thina wangin ngoi rengin chu harsa na chu pathian mit mu a thu oi takin atur tang thin ani atopa lal faron Josepha nun bi ruap pathian tharau in phum ro reng mai chu amu futa a harasat na le mang anakara lalpa tharawin alo chen chilti amu chuan ro puyati a
hetiang em pathian tharau na hi kan mule thei to do nem ni ati hial la angai tharau mi te em zo kani alal rama ram ho tu poimo tak mai gafnoratan farwa hian ahlang kai zita ti chuan pathian puina changin fing tak le rem hretakin ro arela ti chuan Israel rama tramalo tla zita boka a uten pangkasom ni leka an khal an isik le an du lo kha pathian ro rel na makle fel tak chuan chan nein tum nein hun lo la kheng turatan ai kupta ram ho tu ni turin Josepha hi alo wada lut alo ni reng mai Josepha tur chel na kal tlangin mal som na chu tur na chu chantir alo ni ta apa Jacob at le unaute at nampuite tan mal som na alo ni ta lau zok ani tukina hian keini po suala wangte khem na awangte in huat na le in hir ho na boro ka wangte in nupa kan in thena pa fa kan in tui thara chung kuwa kan ke dara beidon thak khopin chung kuwa kan chia beidon thak ti in kan na kan in chira kan ruma kan ri om thin kan du thu sam ni lo kan nu na lo theng te hian ma ni du dan chau thlen tir tuma ti sa amin che tir wak chang te po anei fo thina nima sela tukina hian kan nu na jirata na poimo ber lai chu re de uma se lalparo rel na thir thiam la ngak ram ro ti hi ani kan chunga thil tam tak lo thleng thin te hi tu na ri om de ori ma se om lo ata min din tu hian aro rel na makle fel tak mangin thil chi ata thil tha achua tir thei ti ria ila tur na chumal som na ro pui taka achan tir theya keini tan chuan ama chu be se ya aro rel na in nga le rin om tak le chel taka tur chunga alam hoi mai hi kan ti tur chu ani tukina hian unaw du tak ichunga khwalo durma se ring hlel lo la ka that na tura niyang ti in lalparo rel na chu thlir la pathian in thil tha in mi asiam thina tur chung ze lin ne na po kan chang thina kan tur lai po in lalpa hi mangai pathian kan du dan nilawa kan that na tura eng kemamin tho sak tu ani nahi i the ngil lawang pathian ro rel dan kenin kan threlo min ron lova kan thule langai changai heklo kan tana thaber turin ro arel zok thin voina hian kan phur churit ma sela lalpa kan beiseya aro rel na akanin nga phot chuan pathianin thil chia in mi asiam thathina ni ti ria in pathian ro rel na hian in katle ngot mayang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu tukina damte in min kai thole hi ikhongai na ni ti kan chianga kan lo me voina hian lalpa harsat na le buaina mang anna thi na lusu na te thlen na thin khovel om kan nia wangin chungte chuan min chim phak ve thina nangma nei tu kan nia wangin heng te hian min pumpel bik chuang lo chuwang chuan iro rel na in na thiama lalpa kantana thaber tura iro rel na hi atira harsa in donson riom thin ma sela kan that na tura ngai to tu hian kan chiat na engai to don lo ti kan ria kan ringam chi anang ma kanin natani kongai takin he thu cha mang hian harsat na nuaya nundan nangin atharin min siam tir le la iro rel na in na thiam thei turin min tran pui le thewang che min mangai tu la Jesu Krista mengen kan ron ti le amen.